mbuo Iu-Mienh muoz yietc zungv oc. Yiem naaiv Pou Tin lungh ndiev orqc, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev mbuo yiem ziex norm deic-bung orqc. Hnangv nor nor yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz doic, mbuo yietc zungv benx Bienh Hungh nyei fun-faqv 12 fingx Iu-Mienh. Ih zanc mbuo faatv gormx yiem naaiv lungh ndiev. Liuz nor, yie haiz mbuo mienh cuotv daaih ndau mbuo gorngv taux naaic gaax mbuo horpc zuqc longc haaix norm nzaangc, gaax mbuo heuc wuov Mienh wuov norm fai, heuc Iu-Mienh fai, heuc Yaauc fai orqc, heuc haaix nyungc. Nzunc naaiv yie haiz mienh gorngv camv nyei daaih liuz nor, wuov nzunc nor, yie ei yie hoqc duqv hiuv daaih naaiv yie mbuox mbuo oc. Mbuo mangc naaiv. Mangc naaiv liuz meih mbuo ganh gorngv mangc gaax mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor heuc. Benx zuqc loz-hnoi naaiv, mbuo mangc jiez gorn norm nzaangc naaiv oc. Yie oix gorngv jiez gorn daaih, mbuo hoqc yiem jiez gorn mingh taux dueiv loz-hnoi zeix mbuo Iu-Mienh norm nzaangc daaih taux ih zanc naaiv. Liuz mbu'ndongx mv douc ninh เกิด maaih ความสับสน zoux bun mbuo tiuv mingh tiuv daaih. Liuz ih zanc mbuo aengx oix tiuv nzaangc, ih zanc mbuo oix zorc nzaangc. Naaiv hnangv nor yie bun mbuo mangc yiem gorn daaih taux ih zanc, mbu'ziex cin hnyangx yie mv hiuv. Liuz yie hiuv duqv hnangv naaiv oc. Mienh muoz mbuo mangc naaiv. Thank you. Thanks so much, Jeff. Wuov nyei janx-doic bieqc daaih mangc. Ninh yiem huaav, naaiv, ninh zoux gong huaav เกาหลีใต้ oc. Zinh ndaangc mbuo Bienh Hungh gunv deic-bung wuov norm ziangh hoc wuov, yie mv hiuv duqv gorngv haaix norm ninh zingh oc, duqv mbu'ziex cin hnyangx jiex daaih. Liuz yie mv maaih gorngv สำคัญ nyei haih mingh gorngv mbuox duqv mbuo gorngv mbu'ziex cin hnyangx yie gorngv mv duqv. Liuz ih zanc yie lorz mv buatc naaiv norm ข้อมูล naaic yie mv haih dorh daaih gorngv. Liuz duqv ziex cin hnyangx jiex daaih, zinh ndaangc Bienh Hungh mbuo zoux hungh gunv deic-bung norm ziangh hoc baengh hungh paaiv ndau-beih daaih bun ninh gunv deic-bung wuov. Dongh naaic naaic mbuo Bienh Hungh nyei daauh norm nzaangc heuc Iu nor wuov dongh naaiv oc. Mienh muoz, dongh norm oc, dongh norm oc. Mv norm naaiv, mbuo mienh gorngv loz-hnoi kaeqv mbuo gorngv Yaauc nor. Liuz mbuo guoqv ยี่หวา nor heuc Yaauc nor, dongh norm oc. Heuc Yaauc nor naaiv. Liuz wuov ndau wuov, janx wuov, mbuo mienh heuc Janx-Yangh-Geh naaiv กวางตุ้ง waac oc. Ninh mbuo heuc wuov Iu nor, ninh mbuo heuc Iu nor. Liuz aqv, janx Caux Ziou waac, Janx-Taiv heuc แต้จิ๋ว nor wuov, ninh mbuo heuc Iouv nor, hnangv naaic gorngv oc, heuc Iouv nor. Liuz mbuo mienh nqa'haav mbuo mienh fiev gorngv Yiu nor, longc doz-yor Yiu nor. Liuz ih zanc naaiv mbuo tiuv daaih mbuo longc Iu nor, naaiv Iu naaiv oc. สระอิว laav laah oc, สระอิว laav laah. Wuov nzunc nor, Janx-Taiv waac kungx สระอิว naaic mv benx fiev, zuqc longc jienv o nyei, o Iu nor, Iu nor. Wuov nzunc nor, ninh mbuo fiev ตามทางการ ih zanc ninh mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung buatc ninh longc Iu nor, longc Iu nor. อาจจะ สาเหตุ อาจจะ kuh gorngv mv bei hnangv nor mv bei. Mv baac hnangv mbuo gorngv Iu-Mienh, mbuo gorngv Iu-Mienh naaic nziex mv nangc benx gorngv mbuo Iu-Mienh naaic nziex gauh kuh gorngv mv bei. Nor wuov nzunc mbuo zoux qiex hniev deix, yie mangc gaengh hiuv duqv เหตุผล. Liuz mbuo hnangv nor gorngv yaac zuqc mv maaih dorngx dorngc oc. Mv baac yie เพียงแต่ yie gorngv ei Janx-Kaeqv nzaangc daaih, ei Janx-Kaeqv nzaangc daaih hnangv wuov nzunc nor, ninh hnangv naaic, mbuo gorngv nyungc yaac zuqc. Liuz wuov nzunc nor, Janx อังกฤษ nor ninh mbuo longc, อังกฤษ nzaangc longc mv norm oc. Mv norm naaiv wuov Yaauc norm naaiv, Yaauc nor, Yaauc. Liuz nor wuov nzunc nor, อังกฤษ naaiv ninh nyei qiex ninh oix gorngv hnangv nor duqv nzengc. Ninh Yaauc yaac duqv, Yaauc yaac duqv, hnangv nor yaac duqv hnangv nor. Liuz haaix maaih Janx-Taiv nor, ninh mbuo hiuv jienv เสียงไม้โท, hiuv jienv เสียงไม้โท. Ninh mbuo gorngv Yaauc nor, qiex nangv nyei oc. สระเอา ยอ สระเอา Yaauc nor, Yaauc nor, qiex nangv nyei oc. Liuz haaix maaih mbuo yiem Janx-Laauv nor mbuo longc ตัว ย อ ok, ยอ สระอาว ไม้โท ไม้โท ninh benx yaauv nor hnangv, yaauv nor hnangv. Liuz Taiv mv bung nor longc สระเอา yauv nor, yauv nor, qiex nangh nangv nor, mv baac hnangv gorngv เสียงไม้โท wuov njiec mingh ninh ndaauv duqv dien mi'aqv. Liuz hnangv gorngv ตัวอย่าง nor mbuo longc naaiv, Taiv mv bung nor mbuo longc ตัว ยอ liuz สระอาว aengx เสียงไม้โท nor, ninh cuotv daaih qiex yaac ndaauv cung mi'aqv, yaauv nor ninh ba'laqc ndaauv orqc. Mv nzunc mbuo longc สระเอา ok, สระเอา เสียงไม้โท yauv nor, ninh setv mingh hnangv naaic. Liuz nor hnangv mbuo Laauv nor mbuo longc ตัว ยอ สระอาว ok, สระอาว ตัว qiex ndaauv, hietv ไม้โท ไม้โท daaih maaih ninh mv tiuv ndongc haaix, yaauv nor, yaauv nor hnangv. Mbuo mv zuqc gorngv yaauv nor, mv zuqc gorngv wuov deix ninh สำเนียง Laauv Taiv ninh mv fih hnangv orqc, hnangv naaic cuotv daaih hnangv naaic. Yietc zungv deix naaiv mbuo longc dongh yiem mbuo yiem domh ziuh deic-bung mbuo biaux bieqc wuov, domh ziuh deic-bung mbuo biaux bieqc deic-bung daaih wuov, mbuo mingh immigrant, immigration wuov, immigration mbuo การเข้าเมือง wuov, mbuo bieqc naaic liuz mbuo zoux daaih oc. Ei Janx-Kaeqv orqc, ei Janx-Kaeqv nzaangc zoux cuotv daaih. Hnangv nor yie da'nqaang daaih zoux bun mbuo, yie mbuox mbuo daauh norm oc. Yie ih zanc yie gorngv hungh nyeic mbuo, daauh norm zinh ndaangc Bienh Hungh mbuo longc norm oc. Mbiaauc bung, mbiaauc bung norm nzaangc naaiv ninh cuotv qiex heuc yaauh nor, mv baac mv maaih ความหมาย. Yie lorz zuqc dienh mv cuotv oc. Zaaix bung norm naaiv yinh pangh, yinh pangh, yinh pangh, yinh pangh naaiv หมายถึง gorngv Janx-Kaeqv waac heuc เหรียญผัง nor oc. Wuov zanc naaiv yinh pangh naaiv dongh naaiv, dongh naaiv. Se gorngv mbuo fiev daaih ประกอบ nor, mbuo zuqc fiev daaih hnangv nor cie cie hnangv mbuo gomv liuh nor oc, gomv liuh nor. Liuz hnangv gorngv mbuo fiev ninh ganh nor, mbuo zuqc fiev hnangv nor. Mv deix i norm nzaangc daaih duqv norm nzaangc oc, daaih duqv norm nzaangc. Liuz nor naaiv mbuo fiev ninh ganh nor, fiev cuotv daaih benx nzaangc norm mi'aqv. Mbuo gorngv mienh nor, mbuo mienh waac mbuo gorngv mienh nor, dongh mv norm aqv oc. Mv norm naaiv daaih dongh norm nzaangc, mv baac naaiv mbuo fiev daaih benx ประกอบ hietv zaaix bung maengx naaiv hnangv. Gorngv mbuo hnangv nor fiev daaih nor, ninh hietv naaiv daaih ninh hietv mv njiec oc. Ninh benx การออกแบบ bun mbuo fiev hnangv. Ok, gorngv ngaih bun mbuo muangx. Loz-hnoi Bienh Hungh mbuo norm naaiv maaih yinh pangh yiem zaaix bung. Liuz ninh nyei naaiv norm nzaangc naaiv heuc yaauh, heuc yaauh, heuc yaux nor, nor guoqv i waac mbuo heuc yaux. Wuov zanc naaiv heuc yaux nor liuz, ninh nyei ความหมาย yiem norm nzaangc gu'nyuoz naaiv, gorngv wuov ndau mienh oc. Mbuo mienh gorngv mienh, mbuo gorngv jangc Janx-Kaeqv waac yinh nzaangc naaiv, yinh nzaangc, เหรียญ nzaangc naaiv. Yinh nzaangc naaiv ninh maaih ความหมาย gorngv, hnangv mbuo gorngv คน nor fai hnangv mbuo gorngv มนุษย์ nor fai nyungc wuov hnangv naaic. Ang-gitv waac naaiv hnangv mbuo gorngv wuov ndau wuov, hnangv mbuo gorngv people nor fai wuov, longc duqv people fai longc duqv wuov ndau wuov, wuov norm wuov human being nor, human being norm ninh longc duqv, longc benx person yaac duqv, person yaac duqv, heuc benx man yaac duqv, yiem แต่ละ sentence mbuo mingh zoux orqc. Mv baac zien-zien nor mbuo gorngv ngaih ngaih nyei ninh gorngv wuov people nor norm. Hnangv nor liuz nor, jiez gorn loz-hnoi Bienh Hungh mbuo longc mv norm oc. Jiez gorn loz-hnoi, heuc Janx-Kaeqv heuc mbuo zoux yaux, Janx-Kaeqv heuc mbuo zoux yaux. Mbuo gorngv Janx-Kaeqv waac mbuo gorngv yaauh nor oc. Mbuo nyei ong gorngv Janx-Kaeqv waac mbuo gorngv yaauh nor. Liuz yiem yangh geh kaeqv Guangv-Dong waac ninh mbuo heuc mbuo zoux yiu nor oc. Liuz ndau wuov Ciaux Ziou kaeqv Janx-Taiv waac heuc daiv jiux, ok, ninh mbuo heuc mbuo zoux yiouh nor oc. Hnangv nor jiex daaih mbuo mienh, mbuo mienh nqa'haav mbuo zoux gorngv Iu-Mienh nor, mbuo longc ตัว y hietv. ตัว y naaiv benx ตัว ย oc. ย สระอิว benx yiu nor hnangv nor, yiu nor. Liuz ninh mbuo longc gau ih zanc mv longc, mbuo tiuv daaih longc nduqc norm สระอิว hnangv, nduqc norm สระอิว ganh hnangv. Liuz naaiv I U naaiv benx iu, benx iu, benx สระอิว laaih, Iu-Mienh. Nor Janx-Taiv naaiv ninh kungx longc สระอิว naaic ninh mv haih doqc mv cuotv, ninh longc jienv ตัว อ nyei oc, zorqv o daaih wuov bieqc mingh. Zorqv o bieqc mingh, ตัว อ bieqc สระอิว bieqc haaix nyungc baac qiex, qiex naaiv mv tiuv daaih duqv norm qiex, mv baac ninh haih zuqc maaih o yiem naaiv แทน oc, แทน norm ช่องว่าง naaic, ok. Liuz nor wuov nzunc nor, mbuo gorngv iu yaac duqv, mv zeiz ih zanc longc ตามทางการ Janx-Taiv deic-bung nor mbuo longc iu oc, iu hietv jienv เสียงไม้โท. Hnangv jiex gorngv jiex daaih nor, aqc jaqc ninh mbuo oix longc mv norm qiex daaih. Beiv hnangv gorngv mbuo gorngv Iu-Mienh nor nziex wuov maiv nangc njiec ndongh, mv baac mbuo longc Iu-Mienh, yie mv baac mv hiuv เหตุผล oc. Mbuo hnangv nor yaac mv dorngc, mbuo cuotv daaih longc aqv, mbuo longc duqv. Liuz ตามสากล fiev mbuo Janx Ang^gitv waac ninh mbuo longc norm oc, YAO, ยาว norm naaiv, ยาว naaiv, ยาว, ยาว naaiv. Liuz Janx-Taiv longc สระเอา ยาว norm naaiv. Janx-Laauv longc ยาว norm, qiex ndaauv สระเอา ยาว, ยาว naaiv, ยาว mv maaih, naaiv Laauv naaiv fiev เสียงไม้โท daaih naaiv ninh mv hnangv Taiv mv bung gorngv oix zuqc doqc qiex ndaauv nyei mingh zaax jienv qiex mingh mv zuqc. Ninh gorngv ยาว naaiv, ยาว naaiv, dorngx duqv hnangv Janx-Taiv waac ยอยักษ์ สระอาว ไม้เอก hnangv nor oc. Laauv mv bung naaiv hietv ไม้โท cuotv qiex fih fih hnangv hnangv, fih hnangv hnangv nor. Daaih liuz hnangv nor Taiv mv bung สระเอา benx ยาว, ok. Naaiv benx ih zanc mbuo longc hnangv naaiv. Liuz, Bienh Hungh mbuo gunv lungh ndiev mbuo longc ih zanc norm, longc mv norm liuz, nqa'haav douc oc. Haaix norm hnyangx-zingh yie mv hiuv, haaix norm hnyangx-zingh yie mv hiuv, mv baac taux naaiv ราชวงศ์หมิง mbuo oc, mbuo mienh waac gorngv Mengh Ziuh Gunv Guoqv, mbuo mienh waac gorngv Mengh Ziuh Hungh nor oc. Mengh Ziuh Gunv Guoqv naaiv yiem njiec naaiv, ninh mbuo goiv yienc ziouc dingh daaih liuz nqa'haav ziouc maaih wuov mborqv jaax camv orqc. Da'bung ziouc dingh faanv lunc mborqv jaax camv daaih yaac mv daan mbuo Iu-Mienh ziex fingx yiem naaic gu'nyuoz mborqv jaax loz-zoqc, เกิดความวุ่นวาย hnangv Janx-Taiv waac gorngv โกลาหล orqc, การวุ่นวาย สับสน yiem naaic gu'nyuoz naaiv. Meih zoux bun yie, zoux bun meih. Wuov nzunc nor, Janx-Kaeqv ninh mbuo ih zanc yiem naaic ราชวงศ์หมิง mbuo lungh ndiev hnangv oc. Janx, yie gorngv taux Janx-Kaeqv naaiv maaih ziex gitv lungh ndiev, mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Ziex gitv lungh ndiev, yie gorngv โดยเฉพาะ gitv lungh ndiev. Taux ราชวงศ์หมิง mbuo gitv lungh ndiev ninh mbuo ziouc tiuv oc. Tiuv norm yinh nzaangc naaiv, maaih ความหมาย gorngv มนุษย์ fai people, mienh fai ninh mbuo zorqv guangc norm loh. Liuz ninh mbuo zorqv ih zanc mv norm ความหมาย hietv oc. Ih zanc fiev jienv mv bung, mv bung naaiv Janx, wuov dauh wuov naaiv Janx-Kaeqv waac ninh mbuo gouv paang naaiv, gouv paang. Se gorngv hnangv mbuo gorngv gueic yinh gorngv gouc, gouc, gouc paang. Liuz nor wuov nzunc nor dungx norm nzaangc naaiv oc. Mbuo baac hnangv daax nzaangc naaiv dimv nyei gu'nguaaic naaiv, zien zien dungx norm nzaangc. Mv norm naaiv fiev ninh ganh cuotv daaih hnangv nor. Liuz naaiv heuc wuov Chuonx, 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 qiex hnangv nor. Liuz naaiv wuov nzunc nor mbuo mienh a'jang mbuo gorngv Chunv nor, mbuo haiz ong-taaix ninh mbuo gorngv Chunv nyei nor, yie mv baac mv hiuv. Yie haiz gorngv hnangv naaic, yie mv baac mv hiuv benx, mv guarantee, mv baac yie hiuv duqv juv oc. Liuz nor se gorngv norm nzaangc naaiv, Ang^gitv nzaangc naaiv, mbuo gorngv heuc dog nor, Janx-Taiv waac, Janx-Taiv waac hnangv gorngv wuov, gorngv daaih สุภาพ nyei, mbuo heuc สุนัข nor. Se gorngv gorngv daaih ธรรมดา waac nor heuc หมา nor. Mbuo mienh heuc juv nor, ok. Juv nor, ninh mbuo zorqv norm nzaangc, juv norm nzaangc naaiv, zorng jienv mbuo norm yaauc nor benx norm oc, benx norm, norm. Cuotv qiex fih fih hnangv hnangv, heuc yaauc fih hnangv, heuc yaauc fih hnangv, heuc iu fih hnangv, heuc fih fih hnangv hnangv, mv tiuv เพียงแต่ ninh nyei waac-nyouz ninh ความหมาย tiuv mingh oc. Tiuv mingh liuz nor hnangv nor ตั้งแต่ naaiv mbu'ndongx wuonc mv douc naaiv mbuo เกิดความวุ่นวาย daaih liuz, mborqv jaax mborqv benx jaax yiem domh ziuh, ndau wuov daaih liuz mbuo Iu-Mienh aqv, mv haih yiem mv duqv, mbuo cingx daaih biaux cuotv fiuv ziuh, yie mbuo, mbuo biaux cuotv fiuv ziuh. Ok, เกิด hnangv nor daaih liuz mbuo mienh cingx daaih gorngv, yie mbuo mv zeiz juv nor oc, yie mbuo mv zeiz juv, yie mbuo mv zeiz wuov ndau saeng-kuv ga'naaiv, yie mbuo mv zeiz wuov คนป่าเถื่อน, yie mbuo mv zeiz wuov สัตว์เดรัจฉาน, yie mbuo naaiv benx mienh. Yie mbuo benx mienh, yie mbuo benx mienh. Hnangv nor cingx daaih mbuo cingx daaih mbuo mingh claim mbuo gorngv mbuo, mbuo benx mienh duqv naaiv, benx naaiv. Ih zanc mbuo gorngv mienh duqv naaiv oc. Ok. Liuz naaiv mbuo gorngv โดยเฉพาะ yiem mbuo Iu-Mienh gu'nyuoz hnangv, gorngv Janx, Janx-Kaeqv da'bung haaix nyungc baac naaiv, ninh mbuo mv hiuv duqv. Naaiv benx คน hnangv, คน haaix dauh yaac คน, ok. Haaix dauh yaac benx mienh naaiv, ok. Liuz yiem mbuo mienh mbuo hiuv duqv gorngv mienh naaiv benx mbuo naaiv hnangv naaiv oc. Liuz Janx naaiv, Janx naaiv mbuo dorh ninh mbuo daaih zoux wuov ndau wuov heuc zorngc nor, mbuo mienh heuc zorngc nor, yie mv duqv fiev naaiv. Zorngc longc ih zanc norm nzaangc, longc norm nzaangc maaih zaaix bung zorng deix naaiv. Janx-Kaeqv waac ninh mbuo heuc zuangx naaiv, zuangx. Liuz naaiv zuangx hnangv naaiv mbuo gorngv shape, hnangv naaiv mbuo gorngv benx ndau wuov ninh nyei รูปร่าง naaiv haaix nor, dongh norm zuangx naaiv, mbuo mienh zuangx mienh nyungc waac. Hnangv nor mbuo แบ่งแยก nor mbuo gorngv Janx nor mbuo heuc zorngc mienh nor, zorngc mienh nor mbuo gorngv Janx nor. Liuz mbuo gorngv nzung nor mbuo gorngv zorngc, liuz gorngv mbuo gorngv baeqc waac nor mbuo gorngv Janx nor, mbuo gorngv hnangv naaic. Liuz mbuo mv nyungc mbuo gorngv mienh nor hnangv nor, hnangv nor mbuo tiuv daaih hnangv naaic. Hnangv naaic naaiv benx การแบ่งแยก yiem naaiv gu'nyuoz mbuo ganh gorngv daaih taux ih zanc oc, yie mbuo mienh muoz oc. Liuz nor, mv norm naaiv lungh ndiev mienh haaix dauh daaih longc fih hnangv, mv baac piang deix mbuo zorqv daaih gorngv mbuo mienh mbuo longc mv norm hnangv nor. Hnangv nor naaic, ok. ระหว่าง ndaangc คริสตศักราช 1949, ndaangc naaic wuov oc, mbuo daaih longc norm nzaangc oc, longc norm nzaangc yiem domh ziuh naaic. Wuov nzunc nor, taux naaic norm hnyangx-daauh daaih wuov ประธานาธิบดี mbuo mienh waac gorngv 毛泽东 nor oc, hnangv nor oc. Liuz Janx-Taiv waac gorngv 毛泽东 nor, ninh mbuo gorngv hnangv naaic oc. Ok. Taux ประธานาธิบดี 毛泽东 naaic ninh hnamv mbuo Iu-Mienh oc. Yie mbuo oc, ninh hnamv haic mbuo Iu-Mienh oc. Ninh tiuv daaih tengx mbuo tiuv guangc mingh. Tiuv guangc dorh ih zanc mv deix i norm nzaangc daaih hietv, mv deix i norm nzaangc daaih duqv norm nzaangc oc, yie mbuo oc. Mv norm nzaangc naaiv buo waeqc kitc njiec daaih naaiv, mbuo gorngv loz-hnoi kaeqv nor mbuo gorngv waang naaic, gorngv gu'nyuoz nor mbuo gorngv waangx naaic oc, waangx naaic. Gorngv hnangv gorngv mbuo gorngv wuov jangv dong nyei waac nor, mbuo gorngv yangh jiex waac nor mbuo gorngv huaang nor oc. Liuz naaiv hnangv gorngv mbuo gorngv wuov daiv ziux, daiv ziux naaiv benx caa-ziou kaeqv nor mbuo heuc wangv nor, wangv nor. Mbuo mienh nyei waac baeqc waac mbuo heuc hungh nor oc, hungh. Mv norm nzaangc nor hungh. Hnangv Janx-Taiv waac nor mbuo heuc ราชา nor oc, พระราชา. Ok, aqv fai mbuo heuc พระเจ้าแผ่นดิน yaac duqv oc. จักรพรรดิ yaac longc mv norm oc. Benx taux จักรพรรดิ longc พระเจ้าแผ่นดิน fai กษัตริย์ fai haaix nyungc yaac longc, กษัตริย์ nyungc yaac longc. Yietc zungv deix nzaangc naaiv longc mv norm nzaangc duqv. Ok, yie mbuo longc mv norm nzaangc duqv. Wuov zanc nor mv norm naaiv, mv norm naaiv daaih juangc mv norm nzaangc yiem zuqc dienv oc. Juangc zuqc dienv yiem wuov. Liuz naaiv mv norm naaiv ndau wuov i nzaangc, gorngv mbuo gorngv kaeqv naaic, mbuo gorngv ngaengc nyei loz-hnoi kaeqv, hnangv gu'nyuoz nor heuc yuiv naaic, yuiv naaic. Liuz mv norm nzaangc naaiv หมายถึง gorngv benx อังกฤษ waac nor heuc jade naaic, Janx-Taiv waac nor heuc หยก naaic. Mbuo mienh heuc la'bieiv maeng naaic, la'bieiv maeng ndau Janx gaatv daaih nzueic nyei, zoux buoz-ndoqv nzaeng, zoux buo jiem la'haaix wuov oc, หยก wuov. Ok, hnangv nor mbuo dauh dauh hiuv. Mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mbuo hiuv duqv jade nor, se gorngv yiem dien deic-bung Laauv Taiv mbuo hiuv duqv gorngv หยก oc. Ok, gorngv ง่ายๆ bun mbuo muangx. Liuz taux naaic ประธานาธิบดี 毛泽东 naaic ninh hnamv mbuo Iu-Mienh daaih liuz ninh tiuv guangc zorqv norm juv nyei nzaangc tiuv guangc mingh. Liuz zorqv naaiv norm hungh nyei nzaangc, naaiv waang nzaangc naaiv hietv naaiv zaaix bung maengx. Daaih liuz daaih heuc Yauz fih hnangv oc, heuc Yauz fih hnangv. Mbuo mienh daaih heuc Iu fih hnangv hnangv nor. Mv tiuv, เพียงแต่ tiuv ความหมาย tiuv ninh nyei ส่วนประกอบ nzaangc naaiv daaih liuz daaih taux ih zanc benx ตามทางการ bun mbuo Iu-Mienh. Liuz mv nzunc mbuo nyei nzaangc naaiv ndau wuov heuc Yauz fih hnangv. Mbuo mienh, Iu-Mienh mbuo heuc Iu fih hnangv oc, heuc Iu duqv. Janx-Kaeqv mbuo heuc Yauz. Ok. Liuz mv baac ninh maaih ความหมาย gorngv hungh diex, aqv fai ninh aengx ganh maaih norm ความหมาย. Se gorngv ตาม Janx-Kaeqv nyei ninh mbuo nyei wuov ndau wuov Janx-Kaeqv nyei zuqc dienv sou oc, Janx-Kaeqv nyei zuqc dienv sou nor, ninh mbuo maaih ความหมาย gorngv, maaih ความหมาย gorngv hnangv nor, ninh mbuo gorngv หยกที่สวยงาม nor oc, ดีงาม nor oc, งดงาม nor. Ninh gorngv mv norm nzaangc nyei ความหมาย longc duqv mbuo naaic nyungc. Liuz ninh aengx แปล daaih gorngv ndau wuov mbuo mienh fingx ninh gorngv ชื่อชนชาติกลุ่มน้อยของจีน nor oc, ของจีนชนชาติหนึ่ง nor oc. Ninh หมายถึง gorngv mbuo mienh oc, gorngv mbuo mienh naaiv oc, gorngv mbuo mienh. Ok, mbuo mienh benx fiuv-fingx yiem nzengc domh ziuh deic-bung, benx yietc fingx mbuo fiuv-fingx mienh nyei mbuox yiem naaic gu'nyuoz. Ninh hnangv naaic gorngv. Ok, duqv ih zanc norm Yauz aqv. หลังจาก Mao Zedong tiuv deic-bung mbuo hnangv nor kuv mbuox longx haic, yie mbuo mbuox kuv mbuox longx haic. Ih zanc Janx-Kaeqv longc ตามทางการ, mbuo mv tiuv guangc. Se gorngv mbuo zorqv norm Yauz guangc, mbuo guai longc haaix nyungc nor ninh maiv ความหมาย ndongc naaiv longx aqv oc, yie mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor hnangv nor daaih liuz aqv, yie zoux bun mbuo mangc naaiv njiec naaiv daaih. Ok, ยกตัวอย่าง Janx-Kaeqv fiev ตามทางการ, ninh mbuo mv longc yinh nzaangc naaiv mv longc aqv oc. Yinh naaiv se หมายถึง gorngv hnangv mbuo, yie daaih norm ndaangc deix dien, mbuo mienh mbuo gorngv mbuo haaix nyungc, mbuo Iu-Mienh, Iu naaic haaix nyungc, Iu naaiv Yauz nzaangc naaiv oc, Yauz nzaangc naaiv, Yauz naaiv mbuo mienh gorngv nzung mbuo gorngv Iu naaiv oc, mbuo gorngv Iu naaiv. Norm yinh nzaangc naaiv gu'nyuoz heuc 人 nor naaiv, mbuo gorngv nzung mbuo gorngv nyienh naaiv. Se gorngv mbuo zoux mienv mbuo gorngv nyaanh oc, hnangv nor mbuo gorngv nyaanh naaiv. Ninh longc duqv buo biei biaa joux waac hnangv naaiv. Liuz wuov nzunc nor mbuo gorngv baeqc waac nor mbuo gorngv mienh naaic oc. Mienh. Ok, mienh naaiv หมายถึง gorngv hnangv อังกฤษ waac mbuo gorngv people nor nyungc hnangv. Hnangv jaax hnangv ndau wuov, hnangv ndau Janx-Taiv waac nor mbuo gorngv คน fai มนุษย์ hnangv oc. ง่ายๆ ninh hnangv naaic, mv maaih nyungc. Liuz nor wuov nzunc nor mbuo gorngv Iu-Mienh naaic oc. Liuz nor wuov nzunc nor, liuz hnangv gorngv mbuo gorngv benx Janx-Taiv waac naaic, ความหมาย ninh cuotv hnangv naaiv. Ninh hnangv naaiv, คนยาว naaic oc. Se gorngv mbuo gorngv benx อังกฤษ waac ninh gorngv Yao people naaic oc. Yao people. Gorngv mbuo gorngv benx mbuo dorh norm nzaangc naaiv gorngv naaic, คนยาว, คนยาว naaic Janx-Taiv. Se gorngv hnangv Laauv naaic ninh mbuo qiex ganh nyungc deix dien nor gorngv คนยาว naaic, คนยาว naaic, คนยาว naaic, hnangv nor gorngv deix qiex ndaauv deix dien ยาว norm สระอาว, Janx-Taiv สระอาว oc. Ok. Piou deix dien naaic hnangv. Liuz hnangv nor naaic, Janx-Kaeqv ninh mbuo longc hnangv naaiv, 瑶族. Ok. 瑶族. Hnangv ninh mbuo Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo heuc 汉族. Hnangv Janx-Baeqc-Miuh naaic ninh mbuo heuc 苗族 hnangv nor oc. Ninh heuc 苗族. Ninh mbuo gorngv nangv nyei, gorngv deix dien hnangv. Liuz ninh maaih ความหมาย ndo nyei, gorngv daaih benx ทางการ, gorngv daaih kuh muangx nyei. Hnangv nor naaic ninh mv haih maaih naaiv yinh norm nzaangc mienh norm mv maaih aqv. Mbuo gorngv Iu-Mienh naaic mbuo mv maaih, ninh gorngv Iu hnangv oc. Ninh gorngv Iu hnangv, ok. Iu hnangv, 瑶族, mbuo mienh waac หมายถึง Iu fingx. Ok, fingx naaiv norm fingx naaiv ganh nyungc fingx oc. Mv norm fingx, norm fingx naaiv mv baac yietc norm fingx. Yietc norm fingx wuov ndau gorngv fingx Zioux, fingx Dangc, fingx Leiz, fingx nyungc wuov norm, se gorngv mbuo fiev norm naaic wuov norm ganh norm deix dien. Mv baac mv norm naaiv baac benx fingx. Mv norm fingx naaiv hnangv mbuo gorngv สัญชาติ, ชนชาติ, เชื้อชาติ naaiv wuov Janx-Taiv waac wuov oc. อังกฤษ waac ninh mbuo heuc nationality naaiv wuov oc. Nationality fai hnangv ndau gorngv race fai hnangv ndau gorngv tribe naaiv fai wuov oc, tribe yietc กลุ่ม yietc กลุ่ม yietc group haaix nyungc wuov oc. Dongh naaic aqv hnangv nor oc. Ninh maaih ความหมาย camv. Wuov nzunc nor mbuo se gorngv mbuo gorngv Janx-Taiv waac nor, mbuo แปลจาก naaiv 瑶族 norm naaiv nor, ninh oix zuqc gorngv สัญชาติยาว nor oc, fai ชนชาติยาว nor duqv. Ok, อังกฤษ waac ninh gorngv ยาว nationality nor oc. Liuz nor mv deix naaiv ตามทางการ nor oc, ตามทางการ, ตามทางการ ninh mbuo longc. Liuz hnangv gorngv mbuo mienh แปลตรง naaiv nor ninh zuqc gorngv Iu fingx nor oc. Se gorngv mbuo gorngv Iu fingx naaiv gorngv waac ninh mv njiec ndongh oc. Mbuo mienh nyei waac naaiv, se gorngv gu'nguaaic daauh norm naaiv, ตัวเริ่มต้น naaiv, ตัวเริ่มต้น jiez gorn norm naaiv, hnangv gorngv ninh benx เสียงสามัญ, เสียงสามัญ อังกฤษ waac ninh heuc common, ok, common, common sound, ok. Jiez gorn norm naaiv ninh Iu naaic naaiv, liuz fingx naaic mbuo gorngv mv njiec ndongh oc. Liuz mbuo gorngv Iu fingx naaiv, Iu fingx naaiv mbuo siang-mienh nzaangc, mienh nyei siang-nzaangc, tov zuiz, mienh nyei siang-nzaangc. Liuz mbuo ขีด jienv mbu'ndongx deix dien naaiv, ขีด jienv mbu'ndongx deix dien naaiv, mbiuv jienv zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv zuqc tiuv qiex oc. Iu naaiv mbuo tiuv daaih Iu, Iu fingx. Liuz yie mv tiuv nzaangc, se gorngv yie tiuv liuz nzaangc naaiv, Iu naaic yie fiev duqv nyei, fiev H hnangv naaiv dueiv. Liuz naaiv wuov nzunc naaiv ninh zoux bun norm nzaangc naaiv, ndau wuov ninh nyei ความหมาย mv fih hnangv aqv. Liuz naaiv yie mv haih tiuv mv duqv, yie oix zuqc longc naaiv original. Hnangv naaiv cingx daaih ขีด jienv naaiv Iu fingx naaiv, mv baac mbuo oix zuqc gorngv Iu fingx naaiv hnangv nor mbuo ih zanc mbuo buatc naaiv mbuo nyei siang-nzaangc fiev daaih hnangv nor Iu fingx. Ok. Gorngv mbuo gorngv 瑶族 nor mbuo zuqc longc Iu fingx. Ok. Ninh naaiv hnangv nor fiev Iu fingx. Se gorngv mbuo oix longc gorngv, mbuo oix longc Iu-Mienh, ok, longc Iu-Mienh longc norm ยาว yinh norm naaiv, ยาว 人 norm naaiv, norm naaiv nor, se gorngv แปลความหมาย daaih nor, ยาว people nor oc, ยาว people nor อังกฤษ waac. Se gorngv แปล benx Janx-Taiv nyei ความหมาย nor, คนยาว nor oc, mbuo ganh muangx oc, mbuo ganh muangx, mbuo ganh hnamv. Se gorngv hnangv mbuo แปล benx Janx-Laauv waac nor, mbuo gorngv คนยาว nor, คนยาว nor. Liuz nor, hnangv nor liuz, mbuo muangx gaax, mbuo muangx gaax naaic, mbuo oix longc haaix norm, mbuo hnangv nor tiuv, ok. Liuz mv baac ih zanc ตามทางการ ninh mbuo, mbuo Janx-Kaeqv longc norm ยาว zuqc, อังกฤษ waac ninh mbuo longc norm ยาว nduqc norm naaiv hnangv oc. Gorngv fiev njiec sou, njiec sou njiec nzaangc nor ยาว naaiv hnangv. Liuz hnangv gorngv ninh mbuo naaic taux mbuo meih สัญชาติ haaix nyungc fai สัญชาติ haaix nyungc oc, hnangv nor nor mbuo gorngv, o, ยาว nationality naaiv hnangv nor gorngv yiem naaic wuov ndau wuov อังกฤษ nzaangc naaiv ninh mbuo longc hnangv naaic ตามทางการ oc. Liuz nor wuov zanc nor Janx-Taiv yaac fih hnangv nyei, สัญชาติยาว, ชนชาติยาว nyungc baac yiem hnangv naaic gorngv. Liuz mbuo mienh gorngv Iu fingx, Iu fingx hnangv naaic oc. Liuz naaiv hnangv nor nor, Deix yie mangc gaax naaiv ga'ndiev norm naaiv, norm naaiv Iu-Mienh oc, Iu-Mienh naaiv. Ih zanc mbuo longc, se gorngv fiev benx mbuo nyei siang-nzaangc oc, mbuo longc norm IU, I naaiv mbuo zuqc longc capital oc. IU longc capital, M longc capital, longc capital hnangv mbuo gorngv fiev domh nzaangc wuov, nzaangc pin wuov. Liuz weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuox, weic zuqc benx da'bung mbuox, mienh mbuox, mungv nyei mbuox, haaix nyungc mbuox yaac baac, naaiv mbuo oix zuqc ขึ้นต้น zuqc fiev domh nzaangc oc, fiev nzaangc. Norm fiev faix, norm fiev dongh wuov ตัวเขียน nyei duqv nyei, norm zuqc fiev ตัวพิมพ์ wuov. Hnangv nor hietv jienv ขีด jienv i waeqc naaiv. Gorngv mbuox wuov ขีด nyei mingh ai dimv jienv m'nqorngv nor longc mv duqv. Naaiv ninh benx ndau wuov, benx wuov mbuo, wuov ninh ผิดกฎ ผิดกฎ hnangv nor. Da'bung mbuox haaix nyungc mbuox baac mbuo zuqc fiev hlo jiez gorn hnangv nor. Liuz mienh, norm mienh naaiv benx โดยเฉพาะ dongh mbuo naaiv, mbuo naaiv Iu-Mienh, norm Iu nyei mienh naaiv, mbuo longc hlo. Hnangv gorngv mbuo longc mienh ธรรมดา hnangv ih zanc norm naaiv, หมายถึง gorngv lungh ndiev mienh, mbuo gorngv Janx hnangv baac nor mbuo longc norm, liuz nor mv zuqc zoux hlo duqv nyei norm, gorn norm mv baac duqv nyei. Liuz mv baac ih zanc naaiv yie mv gorngv สับสน bun mbuo, yie อธิบาย deix nzaangc bun mbuo nzengc liuz daaih yie maanc gorngv. Ok, Iu-Mienh, Iu-Mienh naaiv, mbuo gorngv mv njiec ndongc, mbuo ขีด jienv mbu'ndongx naaiv, hyphen naaiv, ขีด jienv mbu'ndongx naaiv se gorngv Iu-Mienh oc. Zeiz zien nor naaiv yie fiev gorngv Iu naaiv fiev H hietv jienv naaiv duqv nyei, cuotv jiex daaih gorngv Iu. Mv baac ninh zoux norm nzaangc naaiv tiuv, tiuv la'mbuo mv oix tiuv nzaangc. Mbuo tiuv qiex hnangv, mbuo mv tiuv nzaangc naaiv. Hnangv naaiv beiv taux gorngv, mbuo gorngv siang-lui naaiv wuov, siang naaiv yie fiev, yie zuqc fiev siang-lui naaiv, yie ขีด jienv naaiv, liuz yie mv oix tiuv siang naaiv. Hnangv gorngv yie tiuv siang norm nzaangc naaiv, fu'jueiv naaic gaax, gorx aac fai die aac wuov siang naaic haaix nyungc naaic, yie mv hiuv duqv naaic gorngv haaix nyungc naaic, yie tiuv mi'aqv. Hnangv nor mv tiuv, mbuo longc siang-lui naaiv, mbuo ขีด jienv naaiv siang. Liuz mbuo ganh gorngv aqv, siang-lui ninh hnangv naaic mingh. Mbuo mienh nyei qiex hnangv naaic, Janx-Kaeqv nyei qiex hnangv naaic, Janx-Kaeqv nzaangc mbuo hnangv naaic fiev oc. Ih zanc gueix yie naaiv mbuo hnangv naaic fiev, oix zuqc tiuv qiex nyei, tiuv qiex. Da'faanh gorngv ndaangc norm naaiv benx wuov common sound nor mbuo zuqc tiuv, benx เสียงสามัญ yiem norm nor mbuo zuqc tiuv, tiuv daaih liuz wuov nzunc nor tiuv dien qiex. Dih hnoi deix bun mbuo ganh ศึกษา mbuo ganh hoqc oc. Ok, hnangv nor mbuo nyei siang-nzaangc nor mbuo longc norm Iu-Mienh longc norm naaiv, mv baac mbuo gorngv Iu-Mienh hnangv nor oc. Ok, ยกตัวอย่าง jiex daaih ih zanc Aa^me^li^gaa, fiev Aa^me^li^gaa nyei gorngv mbuo longc Iu-Mienh nor mbuo mv zuqc hietv H hietv dueiv aqv. Liuz nor mbuo longc norm, yaac mv zuqc ขีด mbu'ndongx nor mv zuqc ขีด. Liuz naaiv IU liuz jiex mingh space jienv, space naaiv benx ห่าง oc, ห่าง duqv dien oc. Liuz naaiv jiex mingh capital M oc, fiev domh M norm liuz, dueiv naaiv deix naaiv IEN naaiv fiev faix nyei, mv zuqc fiev hlo hnangv nor oc. Hnangv nor. Ih zanc I norm fiev hlo, norm U norm baac fiev faix norm. Faix naaiv หมายถึง gorngv nzaangc fiev oc. Naaiv mbuo gorngv capital naaiv หมายถึง gorngv ตัวพิมพ์ nzaangc พิมพ์ oc. Ok, อังกฤษ nzaangc ninh แบ่งเป็น i nyungc oc, nzaangc พิมพ์ nzaangc fiev oc. Wuov nzunc nor, liuz nor jiex daaih mv norm maaih longc, liuz mv baac ih zanc mv longc aqv. Y mv norm naaiv, Y mv norm naaiv longc daaih ninh gorngv U naaic, U naaic benx ตัวยอ, ตัวยอ U. Liuz wuov nzunc nor ih zanc naaiv สระอิว, liuz nor wuov nzunc nor maaih zinh naaic ninh mbuo kotv zoux nzaangc naaic ninh mbuo mv baac yie hnamv daaih ninh mbuo fin-saeng mv baac ninh mbuo mv haih hnamv mv cuotv oc, hnamv mv cuotv. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac naaiv piex diqv dien nyei. Mbuo dorh Janx nyei waac naaiv daaih mbuo hietv daaih ninh maiv doix, exactly ninh mv doix nzengc oc. Ninh mv doix nzengc hnangv nor oc. Liuz nor, ยกตัวอย่าง yie gorngv mbuo bieqc hnyouv Taiv nyei waac deix, yie da'nqaang daaih naaiv bun mbuo mangc. Ok, yie fiev i norm, fiev norm U naaic, fiev norm U naaic. Hnangv gorngv norm benx, hnangv gorngv mbuo doqc cuotv qiex gorngv สระอิว naaic nor, mbuo hietv o naaic ninh cuotv iu naaic aqv. Zeiz aqv. Hnangv gorngv norm ตัวสระ naaiv mbuo gorngv iu naaic nor, meih mbuo zorqv o hietv daaih ninh benx iu hnangv oc, iu hnangv. Liuz naaiv, wuov nzunc naaiv mbuo mienh naaic mbuo gorngv duqv junh waac naaic mbuo gorngv iu nor, yo naaic maaih zuqc maaih ตัวยอ naaic mv maaih oc. ตัวยอ hietv yaac mv zuqc, ตัวอ hietv yaac mv zuqc naaic. Wuov nzunc nor hnangv naaic nor, daaih liuz nor wuov nzunc nor, mbuo cingx daaih tiuv mingh tiuv daaih, tiuv mingh tiuv daaih, maaih mienh hietv y, maaih mienh mv hietv y oc. Hietv y naaic benx ตัวยอ yiu. Ninh mv zeiz mbuo nyei qiex oc, mbuo mv zeiz mbuo nyei. Zien mbuo nyei qiex naaic mau nyei gorngv daaih lauz jienv mingh iu naaic, iu naaic hnangv nor, hnangv nor. Liuz wuov nzunc naaiv Janx nyei nzaangc hietv daaih ninh maiv nangc doix mbuo nyei nzengc 100% ninh mv doix hnangv nor oc. Ih zanc mbuo longc iu daaih dungx norm. Ok. Hnangv nor yie da'nqaang njiec deix dien naaiv daaih aengx gorngv dorngx naaiv orqc. Ih zanc naaiv yie fiev jienv Janx-Taiv ndaangc naaiv. Tov zuiz naaiv yie ziux mingh ziux daaih maaih deix ziux mv zuqc mv bei. Iu-Mienh fiev hnangv naaiv yie fiev. Yie buatc fiev ตามทางการ Janx-Taiv deic-bung longc hietv jienv เสียง ไม้โท nyei orqc. Iu-Mienh naaic อาจจะ gorngv duqv njiec ndongh, อาจจะ kuh gorngv waac. Hnangv nor yaac longc mbuo zoux fin-saeng fiev mienh, ndau wuov longc duqv. Liuz nor mv gorngv liuz ndau wuov, mv baac zien-zien nor mbuo nyei original jiez gorn wuov nor mv norm nzaangc naaiv Iu oc. Mv norm nzaangc mv zeiz Iu oc, mv zeiz Iu, Iu. Liuz nor wuov nzunc nor gorngv Iu nor อาจจะ ei wuov, อาจจะ ei wuov ndau wuov แต้จิ๋ว. Ok, แต้จิ๋ว. แต้จิ๋ว nyei waac nor mbuo heuc mbuo zoux Iouv nor oc. Iouv nor hnangv nor อาจจะ longc jaax เสียง สำเนียง แต้จิ๋ว. แต้จิ๋ว nor benx Iouv. Hnangv gorngv สำเนียง กวางตุ้ง nor ninh benx Iu hnangv nor oc. สำเนียง จีนกลาง, จีนกลาง nor ninh heuc mbuo zoux Yauz hnangv nor oc. Mbuo zorqv mbuo gorngv loz-hnoi kaeqv nor mbuo gorngv Yauz nor hnangv nor. Liuz mbuo mienh nyei waac mbuo heuc Iu hnangv nor. Liuz ih zanc mv buov yietc zungv naaiv hnangv janx gorngv nor, ความ benx hnangv wuov loz-hnoi daaih taux ih zanc nyei orqc. ความเป็นมา nyei longc orqc, loz-hnoi daaih taux ih zanc daaih hnangv naaiv. Yie hoqc hiuv duqv hnangv naaiv, yie ziux go go nor bun mbuo mangc oc. Mv baac yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mangc duqv zien fai mv zien hnangv nor, yie tov bun mbuo mienh muoz-doic mbuo yietc zungv, tov bun mienh muoz-doic yietc zungv. Yie haiz maaih mienh naaic taux cuotv ndau Facebook lo haaix, cuotv YouTube nyei longc, maaih mienh naaic taux gorngv naaic mbuo kuon hnangv nor heuc, mbuo kuon longc haaix norm. Maaih deix gorngv ninh mbuo mv oix heuc Yauv nor, mv oix heuc Yauv naaiv maaih เหตุผล nyei. Yie mv baac bieqc hnyouv nyei oc. Yie bieqc hnyouv nyei, jang yie duqv อธิบาย jiex daaih. Weic zuqc taux naaiv หลังจาก mbuo Bienh Hungh liuz, nqa'haav douc ndapv bieqc naaiv ndaangc mv baac yie mv hiuv liuz nor, ndapv bieqc naaiv ราชวงศ์ หมิง mbuo mv douc naaiv, mbuo mienh gorngv Mengh Ziuh Gunv Guoqv mv douc naaiv, ninh mbuo da'bungx faanv ziuh daaih, da'bungx faanv ziuh daaih liuz nor, wuov nzunc nor, wuov ziex fingx nyei, yie naaic gu'nyuoz mborqv jaax daaih loz-zoqc haic. Wuov nzunc liuz nor, mv gorngv mbuo mienh bun miuc haaix fingx ganh, mbuo ganh kaeqv caux kaeqv yaac maaih nyei maaih liuz nor, ninh mbuo wuov hnangv mbuo gorngv เกิดความวุ่นวาย yiem naaic gu'nyuoz domh ziuh naaic daaih. Wuov nzunc nor, hnangv nor nor ninh benx win benx wangv daaih orqc, meih bun joux waac-ciouv yie, bun joux waac-ciouv meih hnangv nor. Daaih liuz nor wuov nzunc nor ninh mbuo zorqv mbuo nyei nzaangc tiuv daaih naaiv yinh pangh naaiv ความเป็นมนุษย์ naaiv mbuo mv maaih, ninh mbuo tiuv daaih juv naaiv hietv jienv bun mbuo orqc, juv naaiv. Ih zanc norm nzaangc juv naaiv, zien jiez gorn dongh norm nzaangc, norm nzaangc ninh mbuo dorh mingh fiev naaic, oix zuqc hnangv nor fiev daaih liuz ประกอบ mv bung. Ninh mbuo zorqv mbuo nyei norm guangc yinh nzaangc naaiv zorqv guangc mingh. Wuov nzunc nor mbuo mv maaih ความเป็นมนุษย์, mbuo benx wuov สัตว์ naaiv, mbuo benx wuov hnangv naaiv nor cingx daaih mbuo cingx tiuv, mbuo gorngv yie mv zeiz saeng-kuv ga'naaiv, yie naaiv yie mienh oc. Hnangv naaiv se tiuv daaih longc ih zanc naaiv mbuo gorngv longc yinh norm naaiv oc. Yinh naaiv yaauh yinh norm naaiv. Mv baac mbuo gorngv yaauh yinh naaiv ninh mv benx ตามทางการ oc, ninh mv benx ตามทางการ. Gorngv mbuo fiev ตามทางการ nor, ninh mbuo mv longc yinh norm, mv longc aqv. Yinh naaiv benx มนุษย์ naaiv ธรรมดา hnangv, ninh mv benx ตามทางการ. Wuov zanc ninh mv make sense, อังกฤษ waac gorngv mv make sense. Ok, mv make sense หมายถึง mbuo mv bieqc hnyouv oc, mv bieqc hnyouv. Mbuo mangc liuz hnangv Janx-Taiv waac gorngv ไม่รู้เรื่อง naaiv nyungc waac hnangv nor oc. Aqc jaax ninh mingh ทำนอง hnangv naaic, mbuo hnangv nor liuz nor mbuo longc nyei, yiem mbuo สังคม mbuo longc. Gorngv mbuo fiev benx ตามทางการ nor ninh mv make sense. Ok, liuz nor hnangv nor cingx daaih Janx-Kaeqv ninh mbuo fiev bun mbuo longc yaauh zunx norm naaiv. Yaauh naaiv nangv nyei, yiu norm naaiv. Zunx nor naaiv benx, ninh benx สัญชาติ ชนชาติ เชื้อชาติ hnangv naaic hnangv. Ninh benx hnangv naaic hnangv. Wuov nzunc naaiv ninh mbuo longc zorpc, ninh mbuo mv zeiz daan fiev bun mbuo, ninh mbuo Janx-Kaeqv ganh ninh mbuo longc norm, ninh mbuo yaac 汉族, Janx-Baeqc Mienh ninh mbuo gorngv 苗族, mbuo Mienh ninh mbuo gorngv yaauh zunx, ninh daaih hnangv naaic mingh. Liuz ninh fingx-fingx ninh longc naaiv nzengc hnangv nor, longc nangv nyei, longc nangv nyei hnangv nor. Se daaih gorngv mbuo fiev benx mbuo Mienh waac nor, mbuo gorngv Iu fingx fai fingx Iu dongh naaic oc, fingx Iu. Ok, hnangv nor longc. Liuz mv baac mbuo mv longc zuoqc benx mbuo nyei waac naaic, gorngv daaih mbuo a'jangc mv nangc benx muangx, mbuo ยอมรับ mv duqv oc, mbuo dorh mingh longc ตามทางการ mv duqv. Zien-zien nor yaauh zunx nor, mbuo tiuv daaih longc wuov ndau wuov Iu fingx naaic oc, Iu fingx naaic hnangv naaic oc. Iu fingx, Janx-Taiv waac mbuo gorngv สัญชาติ Yaauv nor, fai wuov ndau wuov ชนชาติ Yaauv. Hnangv gorngv mbuo yiem Taiv deic-bung nyei, mbuo mv oix longc norm nzaangc Janx gorngv Yaauv naaiv nor, tiuv qiex tiuv dingh nyei nzaangc norm mbuo tiuv mv duqv oc. Nzaangc norm weic zuqc wuov domh ziuh deic-bung ninh mbuo mv tiuv. Wuov nzunc nor haaix norm deic-bung yaac mv tiuv. Haaix dauh yaac longc naaiv. Nzunc naaiv yiem Meiv Guoqv mbuo yaac zuqc longc naaiv, haaix norm deic-bung longc naaiv oc. Yiem ทั่วโลก mbuo daaih longc naaiv. Mbuo nyei gorn zaangc naaic dongh wuov jiex domh ziuh nor, hnangv domh ziuh nor mv tiuv naaic mbuo hnangv tiuv mv duqv. Gorngv mbuo tiuv liuz nor mbuo zitc mi'aqv, mbuo benx ganh ganh deix mienh yaac mbuo mv benx wuov fingx Yiu hnangv nor. Mbuo tiuv liuz hnangv nor, hnangv nor nor nzaangc naaiv mbuo mv tiuv mbuo longc nyei oc. Longc nyei mbuo fiev gu'nyuoz kaeqv mbuo zuqc fiev norm yaauh nzaangc naaiv. Ninh daaih yaauh mv baac ninh เพียง nzengc gorngv ความหมาย naaiv ninh longx ninh maaih hungh diex nyei naaiv, ninh maaih naaiv พระเจ้าแผ่นดิน naaiv yiem zaaix bung maengx naaiv. Longx haic norm nzaangc naaiv gorngv mbuo tiuv guangc mingh naaic mv duqv hnangv nor. Hnangv nor jiex daaih เหตุผล mbuo tiuv mv duqv norm nzaangc yaauh naaiv tiuv mv duqv. Mv baac mbuo tiuv duqv qiex yaauh naaiv ninh benx qiex hnangv, ninh benx qiex hnangv, benx สำเนียง hnangv. Ok, สำเนียง mbuo tiuv duqv, สำเนียง mbuo tiuv daaih longc Yiu duqv, longc Yiu duqv. Liuz nor mv baac hnangv gorngv Janx naaic gaax mbuo, mbuo สัญชาติ haaix nyungc? Ok, สัญชาติ Yiu naaic nor, mbuo อาจจะ bieqc hnyouv dorngc gorngv ชาวยิว hnangv yiem wuov ภาคตะวันออกกลาง nyungc baac lorz maaih Janx Yiu, อาจจะเป็นการสับสน oc. Hnangv nor nor mbuo เพิ่มเติม duqv gorngv ชาวอิวเมียน, ชาวอิวเมียน duqv hnangv nor duqv. Ok, สัญชาติ Iu-Mienh duqv, สัญชาติ Iu-Mienh duqv gorngv mbuo mv oix longc สัญชาติ yaauv. Mv baac mbuo mv zuqc tiuv norm nzaangc guangc. Mbuo fiev norm yinh nzaangc hiuv nyei mbu'ndongx, มนุษย์ wuov yinh wuov. Hnangv nor mbuo tiuv daaih hiuv nyei mbu'ndongx. Da'yie fiev, da'yie dorn bun mbuo mangc. Mv norm naaiv tiuv duqv, tiuv duqv. Yaauh yinh zuqc naaiv oc. 瑶人族 naaiv, gorngv mbuo gorngv guoqv yinh 瑶人族 naaiv, gorngv mbuo gorngv loz-hnoi kaeqv mbuo gorngv yaauh yinh zuqc naaiv. Gorngv mbuo gorngv, ih zanc gorngv benx mbuo nyei waac nor, Iu-Mienh fingx naaiv oc. Iu-Mienh fingx. Ok, hnangv naaic. Liuz hnangv gorngv mbuo gorngv benx ndau wuov Ang^gitv waac nor ninh mingh hnangv naaiv mi'aqv. Yao people nationality naaiv. Liuz nor, ninh mbuo fiev ตามทางการ nor, ninh mbuo mv จำเป็น mv zuqc longc people naaiv, mv zuqc longc, zorqv guangc aqv. Nor, zorqv guangc people mingh nor, Yao nationality nor ninh yaac zorqv norm nzaangc cuotv mi'aqv hnangv nor. Liuz nor อาจจะเกิดการสับสน dienv-dienv, การเปลี่ยนแปลงยาก เปลี่ยนแปลง mv duqv. Ih zanc mbuo เปลี่ยนแปลง taux nzaangc naaiv mv zeiz เปลี่ยนแปลง ganh mbuo nduqc norm deic-bung oc. เปลี่ยนแปลง ทั่วโลก, mbuo tiuv duqv Ang^gitv nzaangc, mbuo tiuv duqv Janx-Kaeqv nzaangc, liuz mbuo tiuv duqv Janx-Taiv nzaangc, mbuo tiuv duqv Janx-Laauv nzaangc, yiem Việt Nam mbuo tiuv duqv bieqc Việt Nam nzaangc. Fai gorngv mbuo tiuv duqv nzengc liuz naaiv norm nzaangc ninh cingx daaih haih สมบูรณ์ oc. เกิดการสมบูรณ์ mbuo longc duqv. Gorngv mbuo tiuv mv duqv nzengc nor, tiuv nduqc norm deic-bung, diex norm deic-bung mv tiuv nor, tiuv duqv nyei longc duqv nyei mv baac การยอมรับ fai dingh yietc hnoi mbuo zeiv-fun mbuo benx การสื่อสาร hnyouv baac zoux bun mbuo แบ่งแยก แบ่งแยก พรรคพวก แบ่งแยก พรรคพวก mbuo daaih duqv deix mienh mbuo tiuv nzengc mi'aqv. Mbuo tiuv liuz naaiv nqa'haav douc naaic, wuov nzunc nor mbuo mingh เคลม gorngv mbuo mienh nor, wuov nzunc nor ninh mv doix doic aqv. Liuz nor mbuo nyei mienh, mienh fingx, mienh maanh, beiv hnangv nor ziangh hoc mbuo yiem Zong Guoqv mbuo maaih mbu'ziex wuov laanh oc. Wuov nzunc nor mbuo yiem Meiv Guoqv mbu'ziex, yiem Faalaang deic-bung maaih